Daytoy ay istorya, ket may papan itibiyag ti maysa nga agkalap. May sa babae nga saan laeng agsapol ti ikan. No di ket agsapol iti pagbiyagan, iti tunggal panaglabas ti aldaw, ipakita nati kinapudno a panagtrabaho, panagtalit ken panagyaman. Ti istorya ti ragsak, rigat ken bendisyon, daytoy ti daluyon ti panagtalit. Ti agsapa, agriing ti agkalap, iti ingon na adda ti puso. Iti puso na adda ti panagyaman. May rumupod, dagiti daluyos at tao, yung puso at pangalap sa anumang. Kalpasan ti rikat, umuli ti kapya, ti pukot napnut iti bendisyon. Ti agkalap, agyaman iti baybay, iti biyag ken ti apo, ti puso na nakna ti ragsak. Una